Даур рыцҳа Занҭариа данҭахаз, убри даараӡа кырӡа сыла, ну, ихгылан, уигьы ҩышықәса, хышықәсаҟа дызбозар ҟаларын, избанзар ани ауаҩы уанихагылоу, уанзимыхәо, деиқәурхарц азыҳәан, не то что ани иҟоуҵо уақәымшәо ҳакәым, аха иҟаҳҵо ҳауа ишабо ауаҩы ҳнапаҿы иԥсы ихыҵуан. Уи даара ицәгьоуп, уи иахьа аҳәара, уажә иахьа абыржә акалашәа исҳәоит, аха усҟан са сзыҳәан, сара убыс игәнызгеит, убарҭ ҳашьцәа, уи дҳацәцеит, Степан дҳацәцеит, ихы абра ахак ақәшәеит, Анцәа дҳамазар, хәыҷык х-сантиметрк ицазгьы даҳцәыԥсӡомызт. Уигь саннеиуагь ахәыҷқәа иҩуа иаҳԥылон, ихәыҷқәа убра Кәтол ҳәа иахьаҟаз убра иҟан. Уи еиԥш заҟа хҭыс, седру, заҟа ҷкәынцәа ҳнапаҿы абас ишыԥхаз ҳаԥсуама ҳаиҵаауан. Ауаҩы ани даныԥсуа ила уанхыԥшыло, уи аиҭагара цәгьоуп иахьа сбыкәыхшоуп, Саид. Уи ахҭысқәа рацәаӡаны ара инханы иоуп. Уи заҟа хҭыс аҟаз, уи заҟаҩы, седру, уи, абни Акьырҭа боума, убри аҷкәын аминомиот анҭәа, убри смашьына, убри снапаҿы дыԥсит. Абольницаҿ дназган схала абас дҭызгон Тҟәарчал. Атрактор ааныскылан, автомат рҿакны, атрансформатор, асолиарки абензини еилаҭәаны абас амҩа ҳанын. Арезиновый сапог, шахтиорцәа ртәы, аҩбагьы парак акәын исышьаз, сшьапқәа абас икынҵәаны сдәықәын, аулица ҳанын. Иахьа зегьы-зегьы уи зегьы рхашҭын, даҽа ԥсҭазаарак ахь ицеит, ҳа ҳшыцәоу зегьы рҭир рҭахуп, аха уи иалҵӡом аԥсҭазаарак. Избанзар, иаҭа са сеиԥш иҟоу аҷкәынцәа згәы былуа аԥсуаа ҳрацәаҩуп.